Дуван ыруы, Исе Ҡалмаш ауылынан тыумышым. Менә шушы көнгә хәтле мин үземне татар дип уйлай идем. Ә егетләр белән общаться, общаться, информация килеп төште. Үземнең шәжәрәне тикшерә башлагачтан, оказался башкорт. Менә шундый. Хәзер көннән көн шушы информация, һәрбер информация интересна. Һәрбер информация белән бүлешәм үземнең дуслар белән, үзем туганнар белән, туганнар аптырашта хәзер, без башкорт булып чыккан икәнлеген бит инде. Шуннан шундый мероприятиеләр үткәрү нык әйбәт, тем, что яшьләргә күбрәк шундый әйберне күрсәтергә иде, потому что хәзерге яшьләр алдана бүтән информациягә. Интернетта күпме кирәкмәгән информация күп. Шуның өчен шундый ниләрне дәрес итеп, хотя бы дополнительное образование да үткәрергә кертсәк, фәннәргә кертсәк тә була иде. Шулай дип уйлыйм мин.